kacel. Rwot bene pi kicani ma tye i lobo ducu, miyo bed ki mar mucung ki Lucaden ducu. Po pi laticci kan bura pien en ki kwo man kit ma batija kwede kom Kricito wa i tone wek en obed lucer pa Kricito. Po bene pi omegiwa ma guto ki gen me cer bange, cwalgi kuc nyimgi kacel ki jo muto ducu kica ma lumowa. Wan bene wapwonye pi kwo ma kacel ki Maria min Lubanga, Yucepu Maleng, lutum kom Daudi ki luyewa. Onyo pe pwonyo pii madwong pe dok okwany. Nen ma dako man Ginong kore mar ki kuc wek olub lanen maber ki mukene ni buk maleng tye ka bako wic. Wek cware oket gen onene macalo ladwong ma gilimo kacel kwede ngic ki kwo ma pe naka. Wek cware owore ngat ki mar, kit ma Kricito omare kwede. Won ma Thomas.